Миша ийэлээх аҕата уоллара кып-кыра сааһыттан техникаҕа баахтааҕын таба көрөн бу сэҥээриитин өйөөн сайыннарбыттар. Оскуола кэнниттэн Дьокуускайга үөрэнэн уол ЭВМ оператора идэни баһылаабыт. Төрөппүттэрэ Миша бэйэтэ дьарыктаах буоллун диэн санааттан компьютер уонна икки принтер атылаһыахтарыттан хаартыска бэчээттээн саҕалаабыт. Иллэрээ сыл социальнай үлэһиттэрэ тыл көтөҕөн бизнес-былаан суруйан, социальнай сөбүлэҥинэн киирбит 93 тыһыынчаҕа компьютер атыыласпыттар. Хайдах да хаачыстыбалаах буолун син биир кини олорон эрэ фотошопка көннөрөр. Барытын, барытын биирдии хаартысканан көннөрөр олох. Олох көннөрбөккө диэн таһаарбат. Хайаан да барытын ынырык аны туох бэйэтэ олох бириинчик уонна аккуратнай. Михаил дьонун маҕаһыынын биир муннугар бэрт табыгастаахтык оҥостон олорор. Принтер тыаһа биир кэм сырдырҕаан олорор. Эдэр киһи маны таһынан хаартыскаҕа түһэриинэн үлүһүйэр эбит. Республика күрэҕэр кыттан, кыайан биһирэнэн турар. Билигин күн аайы кыралаан да буоллар үлэх тохтообокко киирэ турар. Матсаакы билэрэ хастан да Урукку хаска билэрэ сканердаан сүдү оҥорон Простой черно белый сүдү көстө печаттели. Кини барытын бэйэтэ оҥорор сөп мин наоборот киниттэн үөрэниэхпин баҕарабын. Именно фотошобугар. Мин фотошобу сатаабаппын. Ону үөрэт диэн кинини. Үөрэтэр аха. Надежда Романовна телефонун хаартыскаларын мунньубакка тута таһаартаран иһэр. Төһө элбэҕи сакаастыыргынан сыаната эмиэ хамсыыр, Миша кыһаллан туран уталыппакка оҥорон иһэр диэн хайгыыр. Туох баар оҕолорум ута хаартыскаларын барытын таһааттара олоробут. Оҕолорум бэйэлэрэ да көрөн соһуйаллар. Маама ян таһааттарбыккын ханна таһааттардын диэннэр. Үөрэллэр аҕай кэлэн көрөннөр. Онон ону былдьаһа сатыыллар. Бэйэлэрэ төрүт таһааттарбаттар. Хаалан иһэр бассаапка түлүпүөн алдьаннаа барыта хотуллаалар. Ону Урут баара билигин суох дииллэр. Онтум ол хаачыска барыта мин таһаттаран ибинньэн үчүгэй үрдээх. Михаил харчытын мунньан инникитин 3D принтер атыылаһар баҕалаах, онтон куруук тирэх, сүбэ-ама буолар төрөппүттэрэ өйүүргэ өрүү бэлэмнэр. Жанна Бурмистрова, Василий Иннокентьев, Саха телевидениетэ, Таатта.